E whai ake nei ngā tohu huarere. He kohukohu te āhua o te rangi āpōpō, tērā pea ka tīmata te aro mātao te whakaeke ake mai te moana o te Tāhimana. E tohu ana te hau raki mā uru i te kaha heke o te marangai a ēnei rangi whakatā ki Te Waipounamu. Ōtepoti, he ua kōnehu i te ata, he kāpuapua mō te katoa, he ua anō hoki pea mō te oha amaru. Hoki tika māwhera whakatū, ahakoa te ua kōnehunehu i konei, ka mahea ake i te ahiahi kia whiti mai te rā. He rite tonu te kōrero mō ēnei rohe, engari anō mō Wairau, he rangi paki me ngā hau angiangi noa. Koinei ngā wāhi papai rawa atu i te hikinga o ngā kapua i te ata ka puta ko Tamanui te rā. He hau moana. He rangi paki anō hoki mō tēnei moka o te whenua 27 ki Taumarunui, he hau mā uru ki Whanganui. Taupō-nui-a-Tia, Rotorua, Tokoroa, rangi ātaahua ahakoa te kohu i te ata, kei a Tauranga te pā mahana teitei. He ua taratahi ki Tāmaki Makaurau āpōpō, he rangi kāpuapua i ētahi wā ki ngā tāone o Te Tai Tokerau, mahana tonu te rā. Kei te neke haere te aro mātao i runga i te waka a Māui a Te Rā Horoi, engari ka pau haere te kaha i tōna taenga atu ki te ika a Māui.